di jabatan latiang na dua mangate. Panyang utak rin nga so eh. Apo te panyan? Anak gadih rin kadang ko ha. Oo, to. Tu ada mana cucu mana nyo anak jo bidah na sebalik tu tadi ya. Anak tukang panjat baru tukang panjat kambia tu ah. Ato? Basa salah wa ilang 35 ri minta anak takao ada manggigigi tulang na deh. 35 te. Iyo ate Namo siga sanga 9 gero. 35,9 kece dalang ko kemudian tanyolo nak sano to nya sopir oto ampe puluh ah. Bako basalah nama ha panggue padiah duduk kece di manyetir tuh. Masalah ka mahawa ilang lang kini baka dan leka paminantu dan ko. Ala ko je na cie te ah. Kuna na usaha na palakian anak te to. Ancaan no ko lidang tadi dan cubu na usah pelakian mencibala ko dan mo to dan gadihnya na dan. Masalah na mahal. Tadi dan cubu lo mananyon pajana anu kan na ni tapi iya banyak lo tanyo lo tadi nang luang kasih tu asangan 6 ni minta. Wa gak kalau na mo na te. Bahan dah pelo Ke CT te kayo tuh uang hilang paniang na te. tu kayo dan nagiannya tu ilang nak apa modal lek dan kamu suak orang tu ilang aja sadole kayo dan pitih dan le banyak tapi untuk ilang aja sadole tu nak mungkin lu tentu lu nak dan sanang nanti lo dang. Tu ba lo te saboknyo nan cie tu mahal mo te. Apa na cie tu mahal gini ada kedape suak ko dan cai gang luar kali na anu kai daerah Buki ateh tu dak bawa hilang dah